Yo te he estado... Carrie. ¿Eh? Luego tu ropa está horrible y ahora esta enfermiza obsesión con el chelo. Por Dios, ¿ahora qué más? ¿Botellas de agua? ¿Te? Muy bien, te diré algo. ¿Sabes? Debes pasar menos tiempo en la cochera entre el humo y esos amigos tuyos. Estás perdiendo neuronas. Por Dios, Carrie, sabemos de qué se trata. De impresionar a tus amigos yuppies del trabajo. ¡Uy, vi un tipo tocando el chelo! ¡Acéptenme como uno de los suyos! Podría ser que me gustara la música de Chelo, ¿de acuerdo? ¿Se te ha ocurrido eso? Sí, claro. ¿Cuál es tu canción de chelo favorita? Déjame pensar. ¿Qué te parece? Pégame. Esa no es una canción. Te estás portando como un idiota. Soy un idiota que cumple con su liga mixta nivel C de softball de lanzamiento lento del condado de Queens. Y mañana vamos a jugar softball. No, tú vas a jugar softball mañana y yo estaré haciendo algo que disfruto y que es escuchar la música del mejor chelista del mundo. Li Fong Xiangang Tu o como sea. Sí, está bien. Dilo, no lo rocíes. ¿Qué tal? ¿Qué traes puesto? Es del equipo. ¿Es más cómodo? Juego softball. Oh, buena respuesta. ¿Dónde está Carrie? Fue a un concierto de chelo. Oh, qué chic. Oye, Arthur, ¿puedo preguntarte algo? Claro. Dime la verdad. Cuando yo me casé con Carrie, una pequeña parte de ti sentía que... No sé, que yo no era lo ideal para ella. Oye, era una boda. Había bebido un poco. Cuando dije todo eso no tenía idea que hablaba con tu madre. No, ya sé, es que... Ella estaba de acuerdo conmigo, por amor de Dios. ¿Cómo podía saberlo? Arthur, yo solamente... ¿En serio, mi mamá? ¿Te está costando dormir y te levantás sin energía? En la espumería sabemos que todo gran sueño empieza con un gran descanso. UADE. Sí, estoy seguro. Con mucho gusto, ¿no? Disculpe, ¿me permite pasar? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Disculpe. ¡Hola! ¿Qué estás haciendo aquí? Oye, Carrie, lo he estado pensando mucho y... ¿Sabes qué? Si quieres probar esto, te acompaño. ¿En serio? ¿Lo dices de verdad? De veras, si nos gusta, qué bueno. Y si no, ni modo. Apuesto que nos gustará. De acuerdo. Gracias. ¡Oh, llegó la hora! Ya, Doc, basta. Basta. Iré por el auto. No. Si nos vamos ahora, llegaremos a la tercera entrada. ¿Vamos? Doc, yo no me quiero ir. Shh. Por favor, no es posible que te esté gustando esto. Shh.